Mantap, surantap. Mantap. Hmm, hmm. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya Kek ya. Makan lagi yo. Udah pada makan belum? Kali ini aku makan dengan pepes ikan mujair. Aku tambahkan dengan sedikit terong. Di sini ada lalapannya, nggak ketinggalan terong juga. Ada daun kemangi. Sebelum makan jangan lupa untuk berdoa terlebih dahulu. Kita mulai berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Minum dulu ya biar segar. Bismillahirrahmanirrahim. Kita mulai makan. Bismillahirrahmanirrahim. Enak ini deh pepes. Mantep. Terongnya mantap, surantap. Mantap. Sambal pas rasanya. Mantap pedasnya.
Pedesnya nampol tenan ya. Sos. Anginnya gede. Aku suka lalapan terong ini. Manis kalau dibuat lalapan, apalagi yang masih muda kayak gini. Pedesnya pokoknya mantul tenan.
Mantap banget. Alhamdulillah. Terima kasih sudah melihat video saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Sampai jumpa lagi. Bye bye. Lidahnya panas.